Tapi bisa bikin si Udin miskin. Mau diapain, Pi? Tenang, Mami diam aja. Pokoknya miskin kagak bisa pulang ke Jakarta kecuali di jalan kaki. Bagus itu, Pi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Oke. Bini gue yang keempat. Astagfirullah. Bang Olga nggak mau bulan madunya di Indonesia. Emang kemana, Bang? Bang Olga mau ajak Kokom bulan madu di atas bulan, Kom. Ya ampun. Biarpun kesamber geledek, abang rela berdua sama lo, Kom. Ya udah deh, Bang. Yang penting sama abang. Aduh. Ngapain nenek kemarin, Nek? Kayak nenek-nenek lagi patah hati. Iya, Kak. Emang gue lagi patah hati, Kak. Gue kagak bisa hidup tanpa lo, Kak. Ya, lu kurang ajar. Gue kurang ajar. Tapi kan kita udah satu hati, Kak. Makanya gue mau tinggal di sini aja sama lu. Boleh kan ya, Kak, ya? Iya, boleh nenek, boleh tinggal di sini. Masih ada kamar yang kosong, Nek. Alhamdulillah. Tapi yang Olga mau pertanyakan sama nenekku yang cakep, yang kulitnya halus lembut, yang kalau laler nemplok ke kulit nenek licin. Yang tanah situ gitu udah terjual laku belum, Nek? Soalnya buat modal kita bulan madu, Nek. Itu dia, Kak. Tanahnya udah longsor, Kak. Tanahnya udah longsor? Emang itu tanah siapa, Nek? Nah, itu dia. Tanah orang, Kak. Ya Allah. Papi! Ayo, Pi, kita ke pantai yuk. Seger banget nih, Pi. Ombaknya bagus lagi, Pi. Ayo, Pi! Ya. Kemana kita, Mam? Kita kemana, Mam? Pantainya lihat ombak, Pi. Ya Allah, bagus bener ya. Pajajaran si Tajir sama si Sofi. Iya, katanya minjem duit buat kontrakan sama buat makan. Nggak tahu duit pinjemannya dipakai buat piknik. Kebangetan banget sih, Pak. Maki-maki aja, Pak. Olga, ini Babe sama Mama Kokom udah pergi bulan madu. Masa kita yang muda-muda kagak bulan madu juga sih? Kom, Bang Olga juga kepengen, Kom, bulan madu. Tapi lu kan tahu sendiri, Kom. Kan bingung, Kom. Bang Olga nggak punya modal buat bulan madu. Terus gimana dong? Kan Kokom jadi sedih kalau misalnya kita kagak bulan madu, Bang. Gimana ya, Kom? Aha! Bang Olga punya ide, Kom. Bener-bener ya. Laki lo ide ya, nggak cuma ganteng, tapi otaknya encer, kayak otaknya megeper. Jadi begini, Kom. Biar kita punya uang, Kom. Gimana kalau rumah ini kita kontrakin? Biar bagaimana gue mesti ikut. Iya, bener-bener. Kokom tuh punya hubungan sama seseorang. Nah, untuk orang pengen kontrak di rumah. Kita kontrakin ke dia aja, ya. Nah. Gue nguping dari tadi obrolan lo. Lo mau pada bulan madu ya? Gue ikut. Oh, kan gue udah bilang, gue kagak bisa hidup tanpa lu, Gak. Jadi kemana-mana gue mesti ada lu, lu juga mesti ada gue. Gue mau ikut, ya. Astaga, Nenek. Tapi kan kita ini mau bulan madu, Nek. Masa masih dikawal aja, Nek, kayak pas pampres deh, Nenek. Udah deh, Nek. Nenek tinggal aja di rumah. Lagian juga, Nek, kita kan bulan madu mau di gunung. Gunung itu udaranya dingin. Ntar mau kalau kulit nenek sobek gara-gara ciut, kena angin dingin. Hah? Udah, ngejedok aja di rumah, ya. Oh, kagak. Mesti ikut. Masa gue nggak boleh ikut kalau lu larang gue nggak boleh bener-bener. Aduh, pakai nangis segala, sok manja kayak anak ABG. Air mata buaya. Ya sih, gue nggak ikut deh. Nggak boleh. Hei, kodok! Kurang ajar lu minjem duit sama gue, katanya buat kontrakan, buat makan. Kagak taunya dipakai buat piknik. Di situ siapa ya? Ayo nggak kenal. Ganggu orang aja, orang lagi piknik. Sirik ya? Sirik! Udah, Pi, biarin aja. Cuekin aja. Yang penting kita senang. Udah, mendingan kita nyanyi-nyanyi. Ah, Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Lihat deh, Pak. Noah banget sih. Masa di laut nyanyi lihat kebunku? Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Tentang seekor cicak-cicak di dinding itu kan lagu anak-anak TK. Lalu ditangkap. Untung nenek gue marah-marahin, jadi dia nggak ikut kita bulan madu. Iya sih Bang, tapi ntar nenek bakalan tinggal di mana? Kan di rumah bakalan dikontrakin. Udah, nenek gue mah nggak usah dipikirin kalau soal tidur. Waktu kemarin gue lihat ada depan toko. Si abang. Oh iya Bang, ntar kita bulan madunya kemana Bang? Kita bulan madu ke gunung. Ngapain ke gunung? Nyari kitab suci. Ya, Sun Gokong kali nyari kitab suci. Lagi lu pakai nanya sih, Kom. Gini mah, Papa akan bikin lagu Jepang yang spektakuler. Lagu apaan, Pak? Lagunya gini. Pokoknya Papi puas, ha? Papi senang, Papi bisa ngebuktiin sama si Udin dan bini yang baru bahwa kita berdua menyanyi sangat sempurna. Tapi Mami sebel, Pi, kesel. Masa lagu kita dibilang kampungan? Bener dia ngomong itu? Iya, Pan. Tenang nih, Papi bisa bikin si Udin miskin. Mau diapain, Pi? Tenang, Mami diam aja. Pokoknya miskin kagak bisa pulang ke Jakarta kecuali di jalan kaki. Bagus itu, Pi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Oke. Bini gue yang keempat. Astagfirullahaladzim. Pak Penghulu, bukannya kata si Kokom Pak Penghulu punya istrinya 10? Asalnya 10. Ceraiin 7, tersisa 3, tambah 1, jadi 4. Sadap, itu perempuan kayak ditukar guling ya. Oh iya, mana duit kontrakannya? Ade, jangan khawatir. Beb, kasihin duitnya. Iya, Papi. Waduh, Kom, lu nggak denger? Manggilnya Beb. Ih, bebek kali ya. Nenek. Ya udah, makasih ya. Udah ya, nggak pakai lame-lame. Belum beres-beres. Buat pindah kemari, persiapan. Dah. Assalamualaikum. Salam. Kasihan tuh perempuan. Kenapa emangnya, Bang? Jadi kayak jalan sama engkong. Gue yakin malam pertama paling cuma dikebutin doang pakai daun. Gak apa-apa, itu nyanyi udik kampungan. Kita mesti lebih dari mereka. Iya benar. Supaya dia minder ya. Iya. Iyo tomaino sarawakete Japang sarawasuto Kenji latibo Oho oho ayah sinapang no. Nyanyi apaan? Gue nggak ngerti syairnya. Jepang bukan, Padang bukan. Wuh. Kagak bisa nyanyi aja nyanyi. So. Wow. Udin Ajinomoto, Ambo Kaisar Hirohito, Jepang gak bakalan tibo. Oho oho ayah sinapang no. Iyo tomaino sarawakete Japang sarawasuto Kenji latibo Oho oho ayah sinapang. Gua tahu Din lu naruh duit di mana. Ini bekas maling. Pokoknya gua habisin duit lu. Walaupun laki gue kagak pernah cerita sama gue asal usulnya dulu zaman pacaran, tapi gue tahu kalau laki gue tuh sebenarnya mantan maling. Mami. Berhasil nih. Papi berhasil nimpa duit Sudin di kamarnya. Ini. Wah, Mami tahu nih, Pi. Pasti abis ini kan dia kehabisan duit, no. Nah, dia pasti datang ke kita, ngemis-ngemis minta duit, uang bakal pulang ke Jakarta. Pas, itu skenario kita yang baru. Olga ganteng banget kayak Pangeran Charles. Bisa aja. Bang Olga mah bukan kayak Pangeran Charles. Tapi apa? Pangeran Kodok. Iya, si abang mah. Tapi lu cinta kan? Iya. Coba. Supir taksi. Keterlaluan lu, kebangetan lu. Dari tadi gue teleponnya sampai 600 kali, kagak nongol-nongol. Sekarang lu baru nongol. Maaf, Pak. Mana barang-barangnya mau diangkat? Maaf. Kepoin dun lu. Angkat tuh koper. Lu nggak tahu kalau gue udah marah kayak matiri, hah? Iya bang, ntar kalau misalnya kita udah pulang dari bulan madu, ntar Koko pengen catet deh di buku diary Koko. Kom, jangan cuma lu catet doang di buku diary. Tapi? Kalau bisa divideoin. Oh, divideoin dong. Mesra banget deh abang deh. Iya dong, buat nanti sejarah kita berdua. Oh iya bener. Maaf Pak, apalagi barang-barang yang mau dibawa Pak? Kagak ada, udah cukup. Ya ayo Pak,